Put. Ya Allah. Kemen tersensor lagi. Gue penunggu pohon melinjo di belakang, di kebun belakang. Gue mau pergi. Kalau permintaan gue dikabulin. Ya elah, permintaan apaan? Di lainnya nih. Jin. Itu gue juga bisa. Anak. Jadinya waktu Aing ngebantingin banda-banda lu tuh, gue kagak sadar. Lu maklumin gue kenapa sih, Mu? Ini orang enak aja ya minta dimaklumin. Terus ntar banda gue siapa yang mau ganti, hah? Ya ntar yang ganti anak-anak gue deh. Ya udah sekarang lu pulang dah. Suruh tuh anak lu ganti-ganti tuh yang udah pecah tuh semuanya. Oh enggak ah. Ih, ntar Aing malah diajakin ke rumah sakit jiwa lagi. Biarin. Emang sih pasien cowoknya tuh oke-oke. Kalau udah gitu di sana tuh banyak yang ngejar-ngejar gue, apalagi pas gue tuh lagi kumat. Terus ada yang bilang, ada yang muji-muji gue, oblada bunga rumah sakit jiwa. Udah gitu semuanya ntar pada nyanyi gini nih, obladi, oblada, obladi, oblada. Gitu, Mun. Tapi gue nggak mau, Mun, masuk rumah sakit jiwa lagi. Gimana sih? Biarin aja Nya Oblada di sini buat nemenin Puput. Jadi kalau Nya pergi, ayah punya temennya Nya Oblada. Putih. Aduh, Putih. Puput sini, sini. Ingat deh, Puput nggak boleh deket-deket sama Nya Oblada. Nya Oblada kan gokil. Ntar Puput kenapa-napa lagi. Biarin. Kaget deh. Gue tuh janji kagak kumat lagi, kagak banting-bantingin pajangan lo lagi. Yakinlah apa kata Rudi. Ini anak. Dasar lo. Emangnya Rudi ngomong apa namanya lo? Pokoknya enggak ada, gue sekarang mau ke rumah anak lo nih. Gue mau bilangin dah kalau begini. Udah. Jaga. Semua orang kagak ada yang menerima gue. Gue dianggap sampah. Emangnya siapa sih yang pengen jadi orang gila? Padahal banyak orang-orang yang sok waras tapi kelakuannya lebih gila dari orang gila. Sebaliknya, orang gila tuh kagak ngerti apa-apa, kagak ngerti korupsi, kagak ngerti pelecehan hak asasi, dan segalanya semua yang bisa dilakukan orang waras. Put, semoga Puput kagak jadi orang waras yang gila ya, Put ya. Puput kagak tahu maksudnya Oblade. Ntar Puput juga tahu deh. Sekarang Puput kudu bersyukur punya keluarga yang sayang sama Puput, kagak kayak Nya Oblade gini. Apaan sayang? Babe kagak mau beliin air sepeda. Babe emang pelit. Anaknya Oblada juga pelit, Put. Tuh dia tuh sengaja tau nggak pengen masukin Nya Oblada ke rumah sakit jiwa supaya kagak ditumpangin makan. Padahal, Pan, Nya Oblada tuh makannya cuma dikit. Sebagai bunga rumah sakit jiwa, Pan, Nya Oblada tuh kudu diet buat itu menjaga penampilan, Put. Orang-orang pelit kayak gitu emang kudu dikerjain, Put. Kerjain gimana? Gini, Puput pan pengen minta dibeliin itu sepeda. Biar babe Puput ngabulin, Puput pura-pura kesurupan aja. Kesurupan gimana maksudnya, Oblade? Kesurupan entu tuh kemasukan setan. Ntar Puput pura-pura kemasukan setan sepeda. Gitu, Put ya. Bener juga. Gini nih, kesurupannya gini. Weleh, weleh, weleh. Pokoknya gue minta dibeliin sepeda. Kalau kagak, gue acak-acak nih rumah. Gitu, Put. Terus ntar Puput tuh teriak-teriak sambil jelek-jelekin muka. Gini nih. Nah gitu, Put. Coba sekarang Puput latihan dulu. Lah, Puput kok lebih pantas jadi orang gila daripada Nyoblada? Ngapain lu di sini? Kumat lagi lu. Pulang lu ah. Ih, nggak mau. Sini, ngapain lagi? Tumben-tumbenan di sini. Udah lu pulang. Ngapain sih? Pulang. Ngapain sih Puput? Udah. Put. Main-main sama Oblada keturunan gokil lu. Ya. Nah. Lu kenapa ngapain di sini? Biarin lah. Ya. Mau kemana? Pulang ya. Udah capek nyariin dari tadi. Pulang ya. Gimana sih? Pulang. Lu pulang ayo. Ajak pulang deh. Ajak pulang, pulang. Oh, udah pulang, Put. Aduh, masih pakai seragam dulu caranya. Duh, ada-ada aja si Puput ya. Pakai seragam segala. Itu sih gara-garanya tau nggak? Si Nyak Oblada ngajar-ngajarin yang enggak-enggak ya. Aduh, kasihan pan tuh ibu bapaknya si Puput. Mau Nyak Babe kan repot tuh. Aduh. Kayaknya Bobek ini. Wah, masuk juga nih. Wah. Bohong, Deng. Ah, udah ah. Ini apa kita nonton aja lagi terusannya ya. Iya. Adik-adik di rumah juga kita nonton terusannya. Abis itu jangan lupa belajar. Terus kita ketemu lagi minggu depan, ya. Assalamualaikum. Puput. Ya Allah. Tersensor lagi. Penunggu pohon melinjo di belakang, di kebun belakang. Gue mau pergi. Kalau permintaan gue dikabulin. Ya elah, permintaan apaan? Jin pohon melinjo, lu minta apaan sih? Iya Pak Jin. Si Puput itu kan anak yang baik. Iya, Puput anak baik. Iya. Rajin. Iya, rajin. Nurut. Suka nurutin omongan orang. Iya. Iya, pohon jin salah. Ulangannya dapat ponton 10 terus. Iya. Yang lain pada ponton 100. Betul. Lu memintanya apaan sih? Ngomong aja. Iya dong, Tele-tele nih si Jin. Jin, ayo Jin. Lalu. Jin. Dia kan pengen apa? Pengen motor. Dia pengen ayam. Dia kan mau anak paling bontot. Iya. Tele-tele. Apa yang dia mau harus dituruti. Iya. Cepetan. Nih Jin bertele-tele ngomongnya nih. Langsung aja to the point aja. Lu mau minta apaan sih? Iya, Kopi. Ayam hitam, ayam putih. Apa yang berwarna? Pink. Mau? Warna pink. No. Nay, tidak baby. Gila. Lagi keren. Puput kan pengen sepeda, jadi harus dibeliin sepeda. Ngerti nggak lu? Ngerti dong. Bang, sampai pengen sepeda aja sampai sepeda surupan begini kan. Beb. Apa? Ayo bisik, Beb. Apa lu bisik-bisik? Ya, kedodoran ini kayaknya. Ya Allah. Lu berani ngatain abang lu gembrot. Sayang lu kesurupan. Kalau kagak gue selepet lu. Udah. Begini aja. Pokoknya babe lu ngabulin permintaan lu, Put. Jin. Oh, masih jadi Jin. Iya, Jin dong. Emang lu Jin. Mumpung babe lu gajian, dapat bonus duit gajian. Gua beliin ntar, Jin. Kalau bohong, gue jitak lu. Ya Allah. Babe pengen dijitak. Bener kalau lu bohong, gue bakal masuk lagi ke tubuh si Puput. Pokoknya jangan kesurupan. Jangan. Puput Jin. Pokoknya gue beliin. Yang penting lu keluar dari tubuhnya si Puput. Cepat ya, gua keluarin. Lalu Puputnya menari Bali. Ya. Puput. Kenapa? Puput. Puput. Bopong. Mendingan sekarang lu bawa ke kamar. Tapi bener kan ntar mau dibeliin? Iya, ntar gua beliin. Jin pakai action lagi. Aduh. Angkat ngomong. Bantuin, Be. Yaudah, deh lo bawa ke atas, Den. Apaan, Be? Lo ikut babe lo ya. Kita beliin sepeda. Gue tahu kerjaannya si Puput. Kita beli sepeda. Ayo, di toko sepeda. Berarti kalau si Puput dibeliin sepeda, ayo dibeliin motor dong. Loh, kagak pakai, Den. Motor apaan kecil. Kebo gue beliin lo. Boleh sapi kele ah. Udah, ayo. Come on, man. Apa tuh? Telepon, babe lu tadi emang ada janji. Telepon. Siapa, Be? Halo, jale-jale. Halo. Siapa nih? Siapa, Be? Mau ketemu siapa? Saya dong. Hah? Si Puput. Puput nih di kamar atas. Ini dari siapa gitu, Be? Ini dari siapa nih? Dari siapa? Nah, siapa? Nyak Oblada. Wah, Nyak Oblada. Ada apa nih, Be? Nyak Oblada? Kenapa emang sama si Puput? Kenapa Nyak Oblada? Nyamper aja sih ya. Ayo mendengarkan pembicaraan. Hah? Nanyain rencananya Oblada sukses apa enggak? Nah lu, Rencana apaan?